kapitan so malaikat. Da matanan na manga wata, tig o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagiya di mawa, sabap sa kano kapiya na kapekinegin sa kano sowara. Mapiya sowara o Usaid ibn Hudayr. Kagiya kami oto, niya ba kinalimod tano ba niya ba, na ped ba niya ba sa det a pegkoyakoyan a galebek na kapegkalimod sa ingan a agama, agama Islam. Ka di niyan o Allah subhanahu wa ta'ala a kalilimod. Aya katharo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kano hadith a napanothol o Imam Muslim, tig iyan, "Inna lillahi malaikatan sayyaratan fudula." Ila akhiril hadith. Aden, tig o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manga malaikat, na anto a manga malaikat na aya niyan das na tenged a sangan iyan, ka aya niyan galebekan a manga malaikat na berarakaw atawa ka bamerapat siran. Yaltamisuna majalisa dhikr, sa aya niyan baliyan na kapamagayna, kapagtimotimo aya, kapagtimotimo na tadem sa kano Allah. Amay ka matoon iyan, tig o Nabi, so kalilimod a aya pembitiyaran, aya pembatiyan na Qur'an, aya pembitiyaran na agama o Allahu Ta'ala, qa'adu ma'ahunna, mayan siyan, mangimped siyan. Tahuffu ba'duhum ba'da, sa tig o Nabi na pagatapan o sabagi sa kaniyan sa sabagi, hatta tamla'a bainahum, bainas sama'id dunya, taman sa makasot i kapamagontol iyan, taman sa kaniyan sa langit. Masha Allah. Aywa. Taman ka amay ka makapasad so anto ba a kalilimod, tig o Nabi, na araju ilas sama. Mamanik siran sa langit. Fayas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim. Izaan siran o Allahu Ta'ala sa kna iyan i maana i di katawan o Allahu Ta'ala. Katawan o Allahu Ta'ala, ogaid na pagizaan siran. Min ayna ji'tum? Ndaw kano rakabon? Aya tharoon oto a manga malaikat na min indi ibadik. Roo kami sa kano manga oripen ka roo sa liyawaw na lopa. Ptadmtadman ka niyan. Pdsabotan ka niyan. Ndo pangni siyan sa rka, ndo prindong siyan sa rka, ndo pangni siyan sa ampon. Masha Allah. Tig o Allahu Ta'ala, ino pangni niyan? Ya Allah, sorgaan ka, tig o manga malaikat. Tig o Allahu Ta'ala, ino na ino niyan so sorga? Tig o manga malaikat, da. Na tig o Allahu Ta'ala, ino ka nganoron amay ka ino niyan so kapiya o sorga? Ino na prindongan iyan? Tig iyan, so naraka ngka, ya Allah. Ino na ino niyan so naraka? Da, tig o malaikat, na ino ka nganoron ka on? Oman a bo ka na ino niyan na kna mambo i nggolan iyan. Ino na pangni niyan? Ino na pagkapangni niyan? Pangni siyan sa rka sa ampon. Tig o Allahu Ta'ala, saksi ino i qad ghafartu lahu. Inampon ko siyan, tig o Allahu Ta'ala. Aya tharoon o manga malaikat, ya Allah, fihi fulanun khatta'un. Roo ba si kowana, ya Allah, pagamponen ka siyan. Roo ba si kowana a paladosa, so balaik a pamarosa na ipagipd ka siyan. Sii sa pd a riwaya, ya Allah, pagamponen ka siyan. Adn a oman a ipd a minatbo, adn kahanda nin, kna iyan i tanda sa kano kalilimod ba oto, ipangipd, ogaid na adn kahanda nin o minatbo na magagayan, na ibagamo. Tig o Allahu Ta'ala, pagamponen ko siran. Masha Allah. Kagiya oto, tig iyan, a manga taw, la yashqa bihim jalis. Kagiya so manga taw a aya niyan kapagtimotimo na tadm sa kano Allah, na di dn marogi i taw a ipangimpd iyan o ipagayan iyan, di dn marogi, no di makaosat, intanganin i mangimpd kanilan. Pangnin tano sa kano Allahu Ta'ala i aya dn masla a premium a inggay o Allahu Ta'ala sa rktano. Na ino i kapasad tano siya ba ka mamangori tano, na tharoon sa rktano i qumu maghfuran lakum, tindg kano, darat kano dn ka naampon so dosa no. Pagari ko siya sa kano agama Islam. Tanggaan a ginawa ko siya ba a mambitiyaran na isa a niya ayatan. Katawan o Allahu Ta'ala sa niya ba ayatan na aya nin pakatotoro. Na kagoyagoya sa kano kanggayabak sa mapiya. Na tos sa kabagi, ndo kabnar na paritiyaan a taw, ndo kinapakakarinin o Allahu Ta'ala, ndo so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kagoyagoya siya sa kano gayabak a mapiya. Tig o Allahu Ta'ala sa Surat Ali Imran, ayatan a ika-133, taman sa ika-134. Tig o Allahu Ta'ala, "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawatu wal ard, u'iddat lil muttaqin, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wal kadhiminal ghaidh, wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum." Goyagoya kano, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sa kano nggabakan a kadsabapan na kaampon o Allah subhanahu wa ta'ala sa kano. Goyagoya kano, tig o Allah, sa kano gabak a piyangin a gabak a kadsabapan a kaampon o Allahu Ta'ala sa kano kabadosa no na tobing. Goyagoya. Gabakan na mapiya. Pd on i mayaba. Pd pn a manga simba sa kano Allahu Ta'ala. A kadsabapan na kaampon sa kano dosa, na amba inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala na pgoyagoyan. Ikadowa, "Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin." Goyagoya kano, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sa kano kadsabapan a ikadowa da po sa kano sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Sorga o Allahu Ta'ala a inidtatama sa kano manga taw a manga muttaqin. Magilek sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. So nan a sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala na aya paganpaganayan a kodwa tano, songgingan tano, atawa ka model tano sa kagoyagoya sa simba sa kano Allah, gabakan a ikaniyan o Allahu Ta'ala so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya sa kano hadith o Aisha, aya nin kadtaw na so Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu minal layl hatta tatafattara qadamah. So Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya nin kaadn na siya kano magabi, magidsan i Ramadan, na kna Ramadan. So Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig o Aisha, na aya nin kaadn na panahajjud so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa taman sa pamambabato so palo na ino Nabi. Palo na ini na pamambabato sa kapatahajjud in. Sabap sa kowat in. Masha Allah. Pd pn a totoo o Aisha, kapanahajjud o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na adn a oto na kaapn o Aisha na so psojodan o Nabi na galoms. Tig o Aisha, "Ya Rasulullah, lima tasna'u ya Rasulullah? Qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Ya Rasulullah, nginan ka pnggoyanan ka paninan, inampon o Allah subhanahu wa ta'ala so nona, donoli a karimbanan ka. Ngina ka pakasompat o Nabi, "Afala akunu abdan shakura?" Aisha, poon i di ko angkanggoya sa kano mayaba so Allahu Ta'ala na inikalimo ako nin. sokor ko skano o Allah subhanahu wa ta'ala. So Nabi i pagampagan iyan a so nggiinan tano. Aya ikadowa na so manga sahaba. Sa pitharo a kagoyagoya siya sa kano galbkan. Simba, galbkan a mapiya. Magitan i kasorgaan. Siya sa manga babay kano manga sahaba. So Aisha radhiyallahu anha na aya niyan katharo na rahimallahu imra'atal muhajirin al-awwal. Tig o Aisha, ikalimo o Allahu Ta'ala so manga babay o manga Muhajirin paganay. Lamma anzalallah, gona dn ba i toron o Allahu Ta'ala i ayatan a tig o Allahu Ta'ala sa Suratul Ahzab, "Walyadribna bi khumurihinna ala juyubihin." Tig o Allahu Ta'ala sa kano manga babay, pakayongan iyan, pakasalaan iyan so tndong iyan. Tig o Aisha, andoy i kinakineg iyan on? Mangkas a kinapangimbis sa ginis ka initndong iyan. Kagoyagoya sa galbk a mapiya. Da niyan tharoa i pagitongan pan. Da niyan tharoa i ndadariyaman pan. Sabap sa sogoan o Allahu Ta'ala, kapaggoyagoya sa galbk a mapiya, na o i kinakineg iyan on na ngimbis iyan sa ginis ka inombalan iyan, tig o Aisha, a tndong iyan. Kagoyagoya siya sa mapiya. Siya sa kano kagoyagoya sa kano kasorgaan na pd a opama niyan na so Abu Dahdah. So Abu Dahdah siya sa kano hadith o Anas. Sa kagoyagoya kagina so manga sahaba. Sabap sa kinataw niyan sa kano kapiyanan o sorga, kawagan o kanarakan, na amingka marikineg iyan i makipantag sa kano sorga, na maana siyan mamagagawa, na mamamakados iyan. Isa a gay na adn wata a ilo. So wata anto a ilo na adn on ba a pagtaan iyan sa kano isa a mama siya kano pamolaan. So wata a ilo na siya sa rkanin na so satiman anto a kayo na kayo korma na rkanin. So mama anto a gabalawan iyan, tig iyan a laki. Pd a todon na so wata anto a ilo na bagaan iyan so pamolaan iyan. Ogaid na di pakadiritso so kabagaan iyan ka adn satiman a kayo korma anto ba i pakaaln. Na pangnin iyan, pamasaan iyan na di miyog so mama. Taman sa na kaoma kano Nabi ka pmbitiyaan. Migkomprehend siyan. Gona makaoma kano Nabi ka migkomprehend so wata a ilo. Rasulullah, pamolaan ko niyan a gabinasa na bgorop ka di kapagaad sa mapiya. Pamasaan ko di miyog, pangnin na di manm. Na tabangi kami ngka. Tig o Rasulullah, basa ka sa kano oto a mama. Na di bon sabap sa nona ni lipong oto na di ndn gege mama ni ganggoan. Tig o Rasulullah, basa ka mito, di ngka ibanggay, basa ka, tig iyan di. Taman sa napasad, minolis so mama oto sabap sa galipong oto. Tig o Rasulullah, inggayan ngka on dn atawa ka basa ka ka adn kayo korma ngka on sa sorga. Na oto pn adn kayo korma ngka on sa sorga, na oto ka sa sorga. Masha Allah. Da kiyog so mama ka di giya pakiyaman. Ka di a ba ka galipong oto ni hanator, piya pdaon sa kita, maogi ka kineg dn. Ha? Di ta kimaman. Ska i ta da pamikiran oto pakiyaman ta. Na tig iyan a, di oto ka na daw kinto. Gona makineg o sahaba a so Abu Dahdah radiyallahu anhu. Na mito a sa pdaon tano oto, amingka makineg iyan i kasorgaan na masiyan na makineg. Tig iyan a Rasulullah, amingka makowa ako, tig iyan, oto ba satiman ban, sapon ban oto a kayo korma. Ka makanggay ako sa kano wata a ilo na adn kayo korma ako sa sorga, tig o Nabi, oway. Tinondog o Abu Dahdah so oto a mama. Gona niyan ptondog a, hay, tig iyan, mama, basa ka sa laki i isa anto a kayo korma. Sa aya kon ipamasa na so asinda ko, aya da aya mo oto ba asinda na 600 a kayo korma. Ponan iyan. Pon iyan. Tiponan iyan. Okay. 600 i kadakl. Sa ko pn so manga pd a pamolaan. Gona Pakineg o mama na tig iyan, oway, na kabasita ka. Na minolis o Abu Dahdah so sa ko Nabi, "Ya Rasulullah, so isa anto a kayo korma na pinamasa ko sa asinda ko anto i inisambi ko on para bo sa kano kayo korma ko sa sorga." Tig o Nabi na kaontong. Na kaontong so kinabasaya o Abu Dahdah. Minolis kani so alad o asinda nin da dn lodep. Ka anan oto na lmod pn a kalingayan nin pn. Tinawag iyan so karoma niyan, tig iyan, liyo kano ron san. Ka ipamasa tano i asinda tano nan sa kayo korma o sa sorga. Sabap mambo sa karoma a mu'mina, na tig iyan a kaontong, na kaontong. Omi ka kna mu'mina na langon a kababoy ko na, na mipring ki karoma. Omi na ka. Oto ba, babay na iningit, ingit ka sa tig iyan i wata tano. Bali iningit o babay so manga wata niyan a manga nota, adn pn manga kayo korma a pagkaniyan, paningitn iyan. A ongan o asinda niyan. Inawa o Abu Dahdah so oto a kayo korma a paningitn o manga wata niyan. Tig iyan, manga wata ko na itabo no ron inan. Ka inipamasa tano so asinda tano sa kayo korma o sa sorga. Da niyan kalingay. Sabap sa kapidtaro niyan a kapagkoyakoya sa kano sorga, kagiya na sabotan iyan, pakaogat ka dn i kagkakalini ka sa kadatamokan sa doniya ka 200 ragon ka. Ganoy omor ka 200 ragon. Aya bo masa ama na so tamok ngka a nanggasto ngka. Salaan sa kano o Allahu Ta'ala. Oriyan a ayatan anto na tig o Allahu Ta'ala, "Alladhina yunfiquna amwalahum fis sarra'i wad dharra." Aya ba anto manga taw, tig o Allahu Ta'ala, a manga muttaqin, manga magilek sa kano o Allahu Ta'ala, a pidtataman sa kano sorga, na aya niyan sipat a ba Alladhina yunfiquna amwalahum fis sarra'i wad dharra. Pnggasto niyan so tamok iyan, magidsan i kasimpitan siyan, mawag i katamanan iyan, na gasto siyan sa para sa kano Allahu Ta'ala, na anto ba i manga taw anto pidtataman, tig o Allahu Ta'ala. Anto ba i mapiya anto pagkoyakoya. Adn tamok ngka sagona. Mawag i katamanan ka. Na wag na misendaw na gapakay a kasimpitan ka. Na enggay ka i kalimoon ka i ginawa ngka. Sami ka i ginawa ngka sa tamok a ipangadap ngka sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pd sa kano sipat onto a manga taw, wal kadhiminal ghayz. Kakmpan sa kano liponga. Pd sa sipat iyan i manga taw anto a linabit o Allahu Ta'ala a manga muttaqin, pidtataman sa sorga, na manga taw a kmpanan iyan so liponga iyan. Apiya ngka i kapagagaga niyan. Kna niyan kapagkmpan i tig iyan, makmpan taw ngka di ta pagagaga. Wi, so adn a to gagaga niyan a to maliponga ta kmpanan iyan. Aya kadtaw o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kadhama ghaizan." Tenganin, tig o Nabi, i kmpanan iyan so liponga iyan. "Wa huwa qadirun ala an yunaffidhahu." Sa anto a kapagkmpan iyan sa kano liponga iyan. Da aya ipagkagilak iyan ka gagaga niyan mintoba. Inggolan iyan manontok atawa ka gomamit sa ndaw a gamitn iyan, inggolan iyan so oto a liponga iyan a gagaga niyan. Ogaid a kinmpan iyan, da'ahu Allahu ala ru'usil khalaiqi yawmal qiyamah. Pananawagn o Allahu Ta'ala roo sa kano kasangowan o manga taw, roo sa kano kalimod sa gay a maori, sa tig o Allahu Ta'ala, tawagn so ngaran iyan, kapaaloon sa kasangowan. Panawagn o Allahu Ta'ala, hatta yukhayyirahu minal huri ma sha'. Taman sa papamilin o Allahu Ta'ala sa kano baina bidadari roo sa sorga. Papamilin o Allahu Ta'ala. Da ko ron maliponga ta. Kompano dn a. Apiya ngka i kapkaliponga ta taw ka kompano ni. Kompano dn a.